Spor Doğan Yıldız U15 ekipleri lig öncesi hazırlık karşılaşmasında Ahmet kesti Doğan Yıldız atağını. Taç. Nereye doğru gönderilen top. Tuna koşuyor. Tuna'dan önce müdahale geldi. Şimdi Tuna Alperen Eker'le oynadı. Alperen'in pası Tuna offside. Sol taraftan Doğan Yıldız taç oldu. Çatış kullanıldı. Mustafa Eker. El pası. Ayırmalı oyuncu. Mücadele. Sağ tarafa. Evet. Mustafa Eker. Deniz Kısa var kadınında. Taç. Taç atışı. Ahmet Kaya korner. Taç atışı. Tehlike. Gol pozisyonu. Kaçıral aldı topu. Kısa düştü atışı. 15 oyuncu pası geçmedi. Alperen Eker'den uzun bir top. Kaleci çıktı kafayla. Şimdi Tuna aldı topu. Tuna kaleciyle mücadelesi Tuna. Oradan kaleye vurdu ama üstten out'a gitti top. Kaç. Sola doğru bir top. Sol taraftan Doğan Yıldız atağı. Tehlikeli gelişti atak. Tuna geldi aldı topu. Ahmet Kaya. Umut Sanca. Mustafa Eker. Yağız'ın vuruşu. Kaleci aldı top. Ahmet başladı. Berat'ın pası. Sinan'ın pası. Yağız alamadı. Şimdi sağ taraftan çıkmaya çalışıyor Doğan Yıldız taç. Ahmet geçmedi topu. Deniz karşıladı. İçeriye doğru orta kaleci aldı topu. Deniz'den uzun top. Silahın vuruşu kaleciye offside.
İçeri pası Karaca. Taç. Umut Sancak. Kaleye vuruş. Out. Taç. 24 numaralı oyuncu taç atışını kullandı. Efe Çıral. Onun kaleci atışı. Taç. Tuna. Geçmedi pası. Alperen Eker. Alperen. Şimdi Tuna'nın önünde kaldı top. Tuna'nın vuruşu out oldu. Hayır, burada uzun bir top. Umut Sanca var burada. Efe Çıral. Eştimal oyuncu aldı pası. Umut bırakmadı. Şimdi dönen top. Tekrar Doğan Yıldız hata. 8 numaralı oyuncu kalecisiyle oynadı. Kaç. Umut Sancak. Alperen Eker. Pası Berat. Top kaybı. Karşılıklı Ahmet Kaya uzun gönderdi. Mustafa Eker uzun oldu, top out. Alperen. Pası güzel. Yağız. Kaçırdı Yağız. Kaleci kurtardı. Top. Sert. Alperen Eker. Pas geçmedi. Şimdi kontratak. Namık Sider yakın topu. Kaça bıraktı. Taç atışı. Bu korner verdi. Doğan Yıldız köşe atışı kullanıyor. Orta. Efe Çıral. Karıştı ortalık. Şimdi neresi kese. Oyuncudan bir kontrol gelmedi. Kaç. Alperen. Şimdi sola 11 numaralı oyuncu gitti. Havalandırılan top.
4 numara Doğan Yıldız oyuncusu. Ahmet Kaya karşıladı. Sinan topla gidiyor. Şimdi içe doğru attı. Yağız'a iyi bir pas. Offside dedi hakem. Mustafa Eker. Şimdi iyi bir top defansın arkasına doğru. Efe Çağ. Kaleci atışı. Kaç. Alperen Eker. Ona. Köşe atışı. Ön direk. Alperen Eker. Şimdi Tuna'nın vuruşu. İsabetsiz out. Tuna aldı topu. Berat araya attı. Geçmiyor top. Şimdi Yağız vurmak istedi ama geri pası. Kaleci uzaklaşıyor top. Ahmet Kaya'dan döndü. Alperen alamadı. Şimdi uzun top. Tehlikeli bir top. Space'e çevirdi. Ahmet Kaya sekti top. Efe Çağ'a kadar geldi. Senin kaleci atışı şimdi tutan. Tuna'nın pası. Sağ. Mustafa Eker'den önce müdahale geldi. Yağız alamadı. Şimdi Umut Sancar'ın topu döndü. Soldan Doğan Yıldız atar. 15'in alayınca iddialı topu. Sen yerde kaldı. Oyun sürüyor. İçeriye orta. Sekli top. Umut. Şimdi Alperen Eker. Mustafa Eker. Kaybetti topu. Alperen Eker. Sinan çıkmadan yakaladı topu. Sinan götürüyor. Sinan gitti. Sinan kaleciden döndü. Şimdi Alperen Eker. Tuna çıkarttı artık. Yerlerden vuruş. Yine defanstan döndü. Yağız Mustafa Eker pası. Tuna Berat. Şimdi Alperen Eker döndü. Sinan vurdu, döndü. Şimdi uzaklaştırdılar. Ahmet Kaya havalandırdı topu. 4 numaralı oyuncu out.
Çıldım Spor. Mahmut. Ya Mahmut bulamayacaktı. Ver şimdi. Ver şimdi. Ver. Mahmut. Alperen Eker pası. Bırakılan oyuncu yakıt topu. Şimdi Sinan'da kaldı top. Sinan ortasını yaptı. Kaleci aldı top. Umut Sancak. Umut döndü top. Alperen Eker acele etti. Kötü bir pas oldu bu. Uzun durumdaydı halbuki. Ahmet Kaya bırakmadı. Şimdi Tuna. Top kaydı. Karşılıklı top kayıpları. Berat'ta kaldı top. Berat pası. Şimdi Yağız offside pozisyonunda. Umut Sancak. Yağız yine offside. Deniz. Berat bırakmıyor. Şimdi sola doğru taşıdılar topu. Berat girdi araya. 22 numaralı oyuncu dönme pası ver. 5 numaralı arkadaşıyla paslaşıyor. Şimdi sol taraftan geliyor. Ahmet Kaya. Korner. Orta. Ahmet'e çarptı, gol oldu. Efe. Doğan Yıldızaklar. Alperen Eker, Mustafa Eker, Berat, Alperen geçmedi topu. Taç atışı. Efe. Sinan'ın pası geçmiyor. Mustafa Eker. Tam numaralı oyuncu aldı topu. Götürüyorsunuz. Sancak kovalıyor onu. Umut şimdi hakim olur. Ahmet Kaya.
Bir pası. Çevrilen top. Deniz. Ahmet Kaya. 2 numaralı oyuncu gitti oraya. Daha iyi uzata. Kaleye bir şut. Out. Sakin Alpi. Sinan. Offside de hakim. Deniz. Handball. Serbest satış. Ahmet Kaya defansın arkasına doğru gönderdi. Sinan çıktı, oradan geldi Sinan. Kaleye vurdu ama servisiz. Out. Yıldız sol taraftan çıkmaya çalışıyor. Sancak karşıladı ama rakipte kaldı top. Şimdi Ahmet Kaya. Umut. Müslüman oyuncu karşıladı. Ahmet Kaya aldı şimdi topu. Ahmet. Pası sağ tarafa doğru. Tuna yetişti. Tuna kesti topu. Evet, Mustafa Eker. Şimdi Ferhat'ın pası. Sağ tarafta Tuna. Tuna'nın ortası. Kafa vuruşu isabetli olmadı. Sinan'dan out. İkinci yarı başladı. Mustafa Eker. Şimdi daha yıldız hata. Hop. Serbest atış. Daha yıldız kullanacak. İçeri doğru gol pozisyonu ama iyi vuruş gelmedi burada. Out. El doğru bir top. Kaleci tereddüt etti şimdi. Aldı topu. Alperen. Kanat atış kullanıldı. Evet. Mustafa Eker. Alperen. Bas. Sinan gitti. Kaleci Sinan yerde kaldı. Ahmet Kaya, Berat. Gol pozisyonu. İyi bir vuruş gelmedi. Sinan tamamladı. Bir oldu. Yıldızlı oyuncuları kurmaya çalışıyorlar.
Taç atış kullanıldı. Tekrar taç. Taç atışı. Ortaya. Güzel. Bırakın yarısı Alperen. Daha yerde sanıyor hakem. Sol taraftan Doğan Yıldız atağı gelişiyor. Müdahale. Yaratan şimdi Sinan. Müdahalesi. Şimdi Berat geldi. Berat ama nereye attı topu? Sola çekmesi lazımdı. Tam 5 numaralı önce aldık topu. Pası kaleci Efe Çağ'a kadar gitti. Aynısı kalesi aldı. Defansın arkasına doğru bir top. Son anda Deniz Köse kapattı orayı. Korner. Köşe atışı Doğan Yıldız kullanıyor. Atmak istediği kısa bir stop. 22 numaralı oyuncuyla oynadı. Stop Öker girdi oraya ama onu kaybetti. Deniz. Şimdi top kaybı. 22 numaralı oyuncu. Nerede kaldı? Gol oldu. İçeride mi dışarıda mı tartışmaları? Ben dışarıda gördüm ama hoca penaltı verdi. Çok sahip çallardı.
gönderdi. Yine doğru bir top kaçıral çıktı. Kim var oyuncu davetli. Tekrar kendisine top. Arkadaşıyla oynadı. Faul. Touch. Alperen. Umut offside. Mustafa İker. Out. Alperen İker gidiyor. Alperen bıraktı ortaya doğru. İyi kapattı oradan 7 numaralı oyuncu. Offside. Umut offside. Sinan aldı şimdi topu alamadı. Sinan. Geldi top. Sola doğru bir top. Ahmet Kaya. Verildi 15 numaralı pasını da verdi. 11 numaralı vuruş altı.